Чӑваш Енри виҫӗ хулара илемлӗ чан сасси янӑрарӗ. Вӗсенче Волжские перезвоны фестиваль иртрӗ. Уява ҫӗршыври чан ҫапакан 14 ӑста хутшӑнчӗ. Шупашкарти юханшыв портӗнчен ҫула тухнӑ теплоход янравлӑ кӗвӗпе Сӗнтӗрвӑрри енне ҫул тытрӗ. Мускав, Архангельск, Ярославль, Питӗр тата ытти хуларан килнӗ фестиваль хӑнисемшӗн ку хӑйне евӗрлӗ экскурси те пулчӗ. Атӑл тӑрӑх ишсе пынӑ май вӗсем тавралӑхра ырӑ кӗвӗ сарчӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне ыттисене вӗрентрӗҫ. Чан ҫапса шыв чӳхенӗвӗ евӗр илемлӗ кӗвӗ кӑларасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Чӑнкӑртатакан пӗчӗк шӑнкӑравран пуҫласа хулӑн саслӑ чансене пӗр вӑхӑтра тӗрӗс янратма пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Ҫавӑнпа та ку енӗпе нумайӑшӗ ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Тата кашни пулӑмӑн хӑйӗн сасси. Савӑнӑҫа та, хурлӑха та Раҫҫей халӑхӗ чан ҫапса хыпарланӑ. Мӗн ӗлӗкренех Раҫҫей ҫӗршывӗнче ача ҫуралнине те чан сассипе палӑртнӑ. Ку вӑл ӗнтӗ чаплӑ чан сасси пулнӑ, ҫын вилсессӗн те хурлӑхлӑ чан сассипе палӑртнӑ. Патша ҫӗнтернине, тӗрлӗрен ҫапӑҫусенче ҫӗнтернине те чан сассипе палӑртса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа кунта паян ҫак фестивале пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫынсен чунӗсенче пуринче те питӗ ҫав таранччен хаваслӑ туйӑм. Уява вунӑ-вуникӗ ҫулти ачасем те хутшӑнчӗҫ. Мускавран килнӗ Аннӑпа Мария Дьячковасем, сӑмахран, Европа шайӗнчи фестивальсенче те пулса курнӑ. Вӗсен ашшӗ вара чан ҫапма вӗрентекен халӑхсем хушшинчи центрӑн ертӳҫи. Музыка хатӗрӗпе вылянӑ евӗр чансене юрлаттаракан ӑста уявӑн чӑн-чӑн парни пулчӗ. Эпир питӗ хавас ҫак фестиваль пирӗн Чӑваш Республикинче иртсе пынишӗн. Мӗншӗн тесен звонарьсем хӑйсен искусствине кӑтартаҫҫӗ, пире савӑнтараҫҫӗ. Эпир паян теплоходпа ҫынсемпе пӗрле савӑнса пытӑмӑр. Фестивале республикӑри Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленӗ. Уяв концерчӗ Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисенче те иртрӗ. Муромри Петрпа Февроние асӑнса лартнӑ палӑк умӗнче вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Владимир Синдеев.